March 11th, 2011, the Great East Japan Earthquake struck. Damage from the massive earthquake and tsunami caused extensive power outages. Approximately 4 million households in Kanto lost power, and it took a week for power to be fully restored. This highlighted the need to ensure power supply in the event of a disaster. Seeking to address this issue, in March 2021, Chubu Electric Power Grid commenced the operation of a new facility. Chubu Electric Power Grid Hida Converter Station. The facility is equipped with Hitachi's high-voltage direct current HVDC technology, which enables the interchange of electricity of different frequencies. The electric power business began in the Meiji period in Japan. Eastern Japan imported generators from Germany, while Western Japan imported them from the United States. As a result, the east and west of the country still use different frequencies. So when the Great East Japan earthquake struck, the supply of power from Western Japan to Eastern Japan was inadequate. The Hida Converter Station's HVDC equipment transmits power to substations in Eastern Japan by converting alternate current into direct current. Converting direct current back to alternate current enables systems with different frequencies to be interconnected. It also enables interchange of electricity from Eastern to Western Japan. This will allow the country to cope with power shortages in the event of a disaster. これは10年前ですね。皆さんご存知の東日本大震災がございました。あの時に東日本の発電機がかなりダメージを受けて、電気が足りなくなったんですね。で、60サイクルの方から応援をしたかったんですけども、やっぱり周波数を変換する設備の容量に限界があったということで、社会的に厳しい状況を招いてしまったということが契機となりまして、この場所に建設することになりました。The Hida Converter Station was built at Hida Takayama in Gifu Prefecture, on the border between eastern and western Japan. Building it in a mountainous area was a very challenging task for Hitachi's engineers. まずここは標高が1085メートルという高い場所にありまして、寒いということもありますし、雪がだいたい2メートルぐらい積もると。ですので、そういう雪の中で除雪をしながら作業を進めたと。工期が短い中で作業しましたので、実際に作業するときに土木作業、建築作業、日立以外の作業と同調を取りながら調整して、作業を進めたというところが、大変だったところだと思っています。This is how the Hida Converter Station was constructed. In addition to interconnecting systems with different frequencies, people are looking to leverage HVDC to ramp up renewable energy usage. This is because HVDC transmission is suitable for long distances with low loss. For example, HVDC can efficiently transmit power from offshore wind power generation facilities to distant places. やっぱり一番大きいのはこれからカーボンニュートラルを求められているんですけども、例えば風力ですね。特にポテンシャルの高い地域っていうのは北海道だとか九州だとかですね、そういったところに限られているんですね。一方需要地っていうのは東京だとか大阪だとか名古屋という場所ですので、そういった大きな電力を需要地までやっぱり送電するっていうニーズがこれからどんどん出てくると思います。そういった意味ではこの HVDC っていうのは今後活用が進む技術だと私は考えています。